bakauli. Amen bakauli. Ke nna ke tla go dire mo tsamaisa tiro wa letsatsi la gompieno ka kwano bakauli mo a kereke. Amen. Ile nna re Samuel Koreletse wa branch jwa Tshane bakauli. Amen. Mme ke na le yo nthusa bakauli. Amen. Amen. Ke tla bo ke kopile sehela se se ikekile gore ke tekenele Archbishop o se re go re tsela tshegofatso. Dimaka ya mata o kherra le re tanki Jehova ra Jehova modimo wa Israela ra batho ba ga go ikile ba emelela modimo ba ya go tsa motsadi wa rona modimo aka ya mata merra o tsile o ba eteletse pele kgosi ya dikgosi konyana mabaledi ya botshelo me hano ramasedi a male poloko Jehova mtate ya lokileng re motsenya ka hareng go khoro ra modimo ka hareng go tempele o na rapela mo go yone modimo rara le morwale moya o galalelang nna le rona ka motsotso wa modimo na le dia botshelo ra kgosi e matla re latlhegetswe ke motsadi wa rona modimo mme ra le rona re na le tsholohelo ya gore re tla mo sala morago modimo a ka ya matla otlhe ha o bua ra re moruti ha we ditsetiro ya gagwe o gona dinao modimo a ka ba monela batsadi ba gagwe modimo a ka ya matla ba mo hitla mme motho a bona go bola modimo a ka ha tsusiwa modimo a tatse mosalema ha o kgosi o tla tsusiwa gana go bona go bola modimo na le dia botshelo ra kgosi ke wa motsadi wa rona ra kgosi e matla goroga le ene ra mo tempeleng ya morana le modimo ya tletseng kganya le kutlwelo bohloko Jehova ke a go lopa ntate ebile ke a go galaletsa konyana moluke o tshela o galalana aba phila bantu ko sephezulu kulungule phakathi simo sa Jehova namandla amen lona
kgotso ya modimo kgotso ya modimo ka se sebaka-baka le gore tlabe ke netse mme Japi gore a tla re itsise baeng. Halleluja. Haufe le ka nna tseba ka o leng haufele more Amen. Tshwarelo ya modimo. Amen. Phethego ya modimo. Ba gaetsho tiro ya meeke e nyenyane hela. Amen. Amen. Ke tla lo itsise baeng ba rona. Amen. Re na le mookami Mary Leseng mo kerekeng ya B3CZ. Re na le moruti mogolo Noko. Re na le moruti mogolo Tabuje. Amen. A be re nna le Archbishop Posidi, Archbishop Mr. Miss Posidi, Mutiakoni Tlhokwani, Moruti Mr. and Mrs. Sitsang, Moruti Matite, Moruti Raditsebe, Maraditsebe, Moruti Molatise, Moruti Leslie, Mookami Mogolo, Mr. and Miss Pupune. Lona ba rata ngofila mutapi wa Jesu opula etia tela elisa baetu kimila Eka
amen bakaulimo ra leboga mme japi bakaulimo amen mo sebakeng se bakaulimo ke tla bo kenetse moruti matšhe gore a mogela mo kerekeng luna ba rata go phela mothapi wa Jesu luna ba rata go phela mothapi wa Jesu opula Setia tila Elisa Amen. Kauliwe hakira khajiri gabi khusani oram orikero mokhale era motentiri akilpuli kironele le joro la khama maxelone maro amen Kila ko pathata gore salang ka tsamaili sile he ite hela sekolare le maswe yala mohara ba kaulingwe a gona le stress uthuluga dire dirang ka mo le amen Usatlampa bala Ebutilo Bekitatola Kamita Murana Bantu Yamo Murana Bantu Yamo Usatlampa bala Usatlampa Amen bakauli. Amen. Bakalu ke lebetse go hitisa sengwe ke se. Program e ke tshwereng ka kwano gona le ha harlo gana ntele ya lona bakaulingwe. E ska re ke bitsa batho ka kwano le ba bana ba somo program e ka go la etsa ga bakaulingwe. Amen. Hallelujah. Bakaulingwe morago ga ke tso ba bakaulingwe le kamogelo mo kere ke tla bo kenetse tsala e bo moruti mogolo mmeke kae bakaulingwe. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. E tlhompha ditiro tsa bago ya di lemoga. Amen. Amen. Ke utlwa ke gola matswalo ga ke bona Bishop Radite. Amen. Amen. Ebile go mphile. Amen. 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 Bagolo ba me botlhe hela ko ditiripeng. Bagolo ba me botlhe hela mo Kang, Botswana. Diphuthego tsotlhe hela. Ke ntse ke ipotsa gore mme ya me e kae. Amen. Amen. Ke bona ba tsena ba le babedi kana o mongwe hela. Amen. Amen. Ke leboga Modimo ha ba tlile ka gore ba ne ba nenta hutagala le go heta. Amen. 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 Ka gore ke bana ba ga Mamat. Nna ne ke mmitsa Mamat. Ke sa tsenye esekwa. Hallelujah. Amen. Amen. Ba kaulengwe. Amen. Amen. Mamat se kate ke tsala ya me. Amen. Amen. Mo kerekeng. Amen. Amen. Re bua hela mo kerekeng ga kere. Amen. Amen. Mme re simolotse le Mama Maxi hela mo kerekeng yone. Ise nne yone sentle. Amen. Amen. Sa ntlha pele re simolotse re na le Re Max. Re eteletswe pele ke moruti Makgolotha. Amen. Amen. Ne santse le moruti ka dinako tseo. Amen. Ise nne a jaaka e le ene gompieno mo ya go gore ka kagiso. Amen. Go le thata go le boima. Amen. Amen. Le re kopa merapelo ko Holy ka kwa. Amen. Amen. Tsela e thata e batla bomme ga bana le ditjale. Amen. Amen. Right talk. E le re go lekana re tlhaisa le re tla go dira boloko. Ditena tsa boloko. Amen. Amen. E re ga re ra di pega pula e be re go se be di go somana. Amen. Ba kauli ba tshwane be ba he kolopa ho. Ke nga e ra do ga go. A re raya moruti wa rona Makgolotha re foroma diteng. Mme ra dira lobo lwa ditena re na nae Mama. Amen. Amen. Ra kere. Amen. Amen. Khubi no. Amen. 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 Kore nna ke ipotsa gore ka palelwa ke terese go di. Amen. Hallelujah. Le gale dineo ke dineo hela. Amen. Amen. Mme ka bokhutshwane hela ke se kwa le kwa. Mama Maxi o na tsamaya ditiro tsa kereke ba gaetso. Mme a le bokong. A le bokong. Mme a sa ine. Nna he dithogo ya hae opakana. A ke a kerekeng ke kgwa. Ke kgamago. Ene o na a sa ria. Na le go hupela. Mme ne re tsamaya mmogo. Ke tla moleletsa ke le kolokgwa. Mama ra oma wene. Hey, moruti wa me gore nambe a ke zisile. Mbe ke na go le kgaeng.
ke be ke re o baakanye mohago phutha wa re kgabe wa itse gore a terebe re sena se re nang naso he mosadi yo wa gaetsho gate ratle di bue motho bontle hela ka gore ga yo molati ene o na ntse hela he jahe kwa re ga ya ile kwabe re jahela mo go ene kwa ara tonota ara kae hela na le bolekane a rekisa di lekere re di jahe re tla re ntsha madi a teng re koleka amen mama ksine le motho wa go tsaya mealonyana a kereita na le ene a ke leba hela gore ke a go rapama ga kgwele re rapama ga mmogo amen gongwe le go nako e nngwe re kopa sekile go maitsiboanyana yana tsatsi le tshimile go iwa kereke o na tswa ha siame ra go tsena ko re thibelelang teng a siame gante lenyana hela ka teng he mama kai ke gopela go mo batho ni ba ile kereke ke setse ha ke ane ke leba fa ke leba he batho ba doka ka bo ke sala le a gona yona a itse gore a ke setse kana ke go setse batho ba ne ba tsamaile ga kere yaanong re ko morago backseat e ko morago kwa ya khumbi ya rona o rapame o isitse kwa tlhogo nna ke isitse kwa mo seating ya teng ke batla go bona gore he motho yo ha a hupetse jang go tla reng hela amen yaanong ke tla ne ke riana leitlho ke molemo yambe o hemahemane o boya riana o momo amen mo mosong ta bo re tsaya maboto le go ra go kopa metsi mama go ntse jang he ke botoka moruti go kopa metsi le ra go kopa metsi ko kerekeng a ra anwang ka maboto jang amen jaanong mama tseba ga e tshone le motho yo mowa wa gago o edile nako tse dingwe dikgwetlho ka nke ditlhokwa di nna teng gongwe di mo ama taba re nna re ba ke tla utlwa hela gore sengwe ga sa mo tsaya sentle a bua ke mama o se kwa tshwenya wena hela ga o itse gore ga go a nna jalo mo go wena hola matsapa ke tswa ngwamme ke ngwamme amen re be re nna sentle hela o botsa gore ga a mega ka tsela nngwe amen kana phuthego ba gaetse ke kgwetlo o bona le sebeke ga o ekelepele o thempa sebeke amen ba ka go dirisa diphoso ko modimong a ba iketla hela aware amen o letsa builwe hela ya ka ntse maabane ko memorialeng dikgang tse dintsi di tswa ko memorial service amen jaanong mamakse nane ya re kopana ke be ke dumela bishop ke mora a ba tsega he moruti wa o nna maemo a le matona jang ke be ke eletse be re ja dikgang tsa rona tsa kereke gore go iwa kae go batla madi re tla bona kae jang go le monate amen ga ke batle go nna montsi-ntsi ke ne ka amega thata maloba ke mmona gora ne a ntaela ke molaela ka di-16 tsa April ga re apa sekeng ra morago mmela thapela mamakse o na a sa kgone go tsoga ga a rapameng teng ba gae ka hetsa ka nna ga tlhogong ya gago tilo tsele ga kene yo hei ga ke aka ka tseega sentle ke mmone
ye le lantha ke lela ka lela sa garage Hallelujah. ke ne ke bona gore yo ga se wa le hatsile amen Amen. a ka katologa hela gone o itse gore ke ene ra se phoka selelo jaanong na le ena ntse jang ke ipotsa gore hei mamaxi o batla go ntha a reng puo e na e sa tsome ke bona gore sengwe tshingwenyana o batla go se bua amen kante go ra gore wa ntaela thapelo ele ya mohamalatsinyana a neng a nna after paseka ya be nna jaaka ga re tlogetse amen le ke re mowa wa gagwe mabetlehema mo kang he batho ba modimo a tamelang go jehova lo mmilele di-halleluja ga le ka se leleša o da o tshikhinyega mo amen a moya wa gagwe tala ya me mokaulengwe wa me moruti mogolo wa me o robale ka kagile popo ya me hela e ne e le gore noa a opelele dipako amen ke bonetse motsamaisi ke gona le baruti ba batsenye ba ka le motiro e setse e tsweletse ba ka le amen re na le moruting kamane ba ka le go tswa ko Holy Christian le moruti mamanyemane ke mo khabudisitse le ena tsena ba ka le bishop zona ba ka le amen o bona ha le ka so pela la setsiki ya ka ke bona motho mongwe yo le gore ke batla gore ke mosokola a tsikinyega e bo re motho teng ka ke bona a tshwarwa ke mo a thata na tsinya tlhogo ba ka a nna tshwarwa ke mo a tsinya tlhogo thata ba ka yano ke batla gore le tle so pele lo mo pele le thata tle ra tswang go ka baki ya re itse ke batla go nna mo amen ba ka lengwe me ke boele mo lenaneo amen re tla utlwa botshelo jwa mosimo ke re ke ba ka lengwe ka ke o bonye phori
We are marching to Zion, beautiful city of God. We are marching to Zion, beautiful city of God. We are marching to Zion, beautiful city of God. We are marching to Zion, beautiful city of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Max. Anti ma Bethlehem bi music kadiola na Max. Many bijole bijole mo makuruta. Hallelujah. Amen. Akona ngo habazi haba khole mkhalwan. Hallelujah. Amen. Har Max bada ko zikwa hani. Hallelujah. Aratu npa kichi baka. Ba kuya ba bola ka butshela Max. Hallelujah. Hallelujah. Be bola ba ma rudi sipekha. Ke muthu ana o bonwa he dintse le mozile ne na le tsiko le na le humela go. Hallelujah. Re tsoma Max ye le mogogitso mo kirikeng. Nno tsang taba ga tsoma Max he tsona go bola ba maruli na Max ye le mo ye so ga St. Ko twetwa kai nyame ko ho kayo ha sa da tsolo ba kalole kelele abela ko ila go bona ne mahula makela na Bethlehem para abona Jesu Bethlehem. Hallelujah. Me o ko bile ka go la da ko ba Bethlehem ka 1969. Hallelujah. Kuru umpitela ki muitela mukereke na ki tana Bethlehem ka akiri ki kora baka 86 kimuitela. Hallelujah. Mendo ka bahitela ro mbina le boma kuta no na tie kai ro. Hallelujah. Na baka ki ya Bethlehem ka bulwetse haike ya ka kwa pe wa pe ya ka shi yeki ya ka bulwetse ke kamili ya ka pala kliniki ka pala kliniki makuta ba ka makuta ba ka Hallelujah. And totora magwali bita. Hallelujah. Meto bona Max yele ba sebeletsi bana ko yo. Dire la maze be peita bi shirila. Libon na bishop. Hallelujah. Muchiro twa twala hejo. Hallelujah. Amen. Libon mushui sisila ame obe hoba ka tafitu. Hallelujah. Meto na Max be tato so ma ese tato so yo ma emo yo. Hallelujah. I memo sadio yele mu Kristi. Yele mu Kristi ba khay tsuku mu yo la hatu mu khotu. Kuri tsula go hele bongane he tsaka ka kano kusina yo mtsula ka le bakune tsona go tsela mtsaka le go la molema. Hallelujah. Hallelujah. Na ya musaro fuzi go Jesu wa Nazareth oro go pole batho le nang go pole yele musari yo wa bayo ntsamari Maria go mo khetsi ya la kereke. Hallelujah. Hallelujah. Etsa ka pula go yo te rutoeja mo kerekeng gore hentse mari ye ho dira gore ba ga etso ha hina le batho ha me ha hela kana hisimene ye ne re ha ngwe thela ayo ngwa am tsuleshi ke la ka nthe ya mari jwa ka ile phalo jwalo ha ngwa sena mari a phalo ngo phana go mo thapela a motsia phalana ha re jwa ka hina le insurance mo kereke jwa ha sena mari insurance ngo mo thapela yo o montsia insurance ile ka thuto ya mosele mogolo jano mosele mogolo a kizi to tja go nne a na Max le magago ya ba le batho itwe le joro le to le bona go bona le joro to le la khadi me mona mogolo o ile re ditena na e ba go e ke kanya e shikela no go ra te kanya na go le ha ka le go le ke siama shaka ya bonwa da go siama nya ka bonetse a tloga di sha rule hala mo ke ana mo joro le ho mbelwa msamo go le na to ya re le joro le ga ke tšwe mo go le ala helile ala nji jwang ke tšwe mo go ga tšwa ke ze go le kana go tse ke tšhiba ka shi
Machumba ba ka bo ba le ba berile mosemogolo ngwe go gana na chamole o e kana tonna ko ke tshwetse kgomasha ke gala ga gona madi ga gona le ha ile nebe le ha ile tsoda hele ke la Sunday collection ene bentswa kana bana ba ha go ra Sunday collection ba ntsha ma 5 mashele ma 26 ba sha ntse di pampiri ba ntsha di sele bana meto le ke tlhele ba ga itse meto mosadi o Yesu na kala tshelwa o ne ke ntse ke bela ka kabo ke ya en sa gona buka ye ya mabilo ba tshimo ba ntsha go ang kapalwa ka dilo go motse go ye tsoso e rele jaanong ga itse ke be ke sheba bongantshe ke re toyo na max na hisiam ha ile ke go re machaja hona me ke ra gore ba ga itse le bone go na max entsi ya jaanong na modimo wa mo itsholela jaanong ba ga itse ke le kopa go bona ka gore foundation e ke eno go lo ke motheo weno la ngule mashia se moya go na max le max mo Bethlehem uzo ke ra gore bona ka happy ke kopa gore se ka la ha khaogana le ha ina le machacha le hijwele le tsona ha he bata go kopa shengwe le se hine thank you bahaitsu thank you amen ma unganyi tuluche eso ngiswanye ngisamasia amba masiya pela lela borubaliseba awunyizwe namege ma unganyi tulu baba gore ga ke tsamaise ke le nosi ba kauleng amen ya no motho ile gore ke tsamaisa le ene kana mo kauleng ile gore re tsamaya mmogo e le rona ba re lo eteletseng pele mo go tsamaiseng ke na le moruti re solira kala ba kauleng ke no ke tabo ke no ke na le ene ba kauleng ora le na ke tle ke monela atla a tsweledisa ha ne ke heletse teng se ka tloga ka ka lo bora ba ka re se tswana se le sone se sa tle se ngwakela gore ke thome se kwa ka re ke re ka rona kana re thoma se khwazi mo se heteletse amen ahu hela
Hallelujah. Barato magara Kriste me re le dumedise hela ya lo mo leineng le le matala ga Kriste Jesu amen. Hallelujah. Ra go thamalla hela ba ka ulengwa ya ka go sa tswa go introduceiwa gore le nna ke mongwe wa ba tsamaisa tiro. Mme ke a go tsena hela mo tiro le modimong go ya ka hae e rulagantsweng ka teng. Amen. Hallelujah. Betso ke dira jalo hela le nna ke tswa jwaneng ke tla ke tabogile hela ke tla ke ntse jana ke gopotse yone tirelo ya ga maarona. Amen. Me ha tirelo modimo ya rona e tsamayang teng betso ba ga ra Kriste re tla utlwa le hokola kgothatso ka moruti mogolo re tabuje ka chorus eo hela e le mohela. Chorus. It is so in my soul, it is well, it is well in my soul, it is well in my soul, it is well in my soul. Amen. Hello, amen. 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 Mokami marise. To the tsao ku te sidi e tsong ka ho ya. Ke ke tsena mo thulagane. Amen.
Amen, amen, amen. Bakaulungwe. Hase ubana re kana bothaka bozalelwa. Hallelujah. Amen. Ubana hala khona sithaka mo mdimu. Asemala ma. Hallelujah. Amen. Let's get a ma bane maloba ma bane hwe. Ha o le khosi bo thale phetele. Amen. Amen. Protocol observed. Amen. Amen. I have observed the protocol. Amen. Now is my time. Kuwelo kolam di. Amen. Alu ta kere mo kami anse pina mrago happy is because ke mo dirkanna. Wan kitse go le gongwe. Amen. Amen. Dira molato bone. A rena go rapere. O kwala case ya la gona. Amen. Ba re go charger. Ro kwatisa. Amen. Amen. Ha ke na lene go nna silent in court. I'm uniform ha ke na lene. Amen. Amen. Ba ka lengwe tswa le nela le go koela le le siameng. Amen. Amen. Sali ke rutiwa go bua gare ga batho go ntsiana. A ka simolwa go khote. Simolwa go kerke. Amen. Ke tsanya kereke ka 2004. Ke sa tswa kwa bojalwe. Ke se mo mangane. Ke le kwa Rekstad je. Hallelujah. Ke le kwa Hamrit. Mo engela ba tara mo mosadi wa mongwe yana. Wa go tara bara ka kagiso a re ko betheleng ya juti. Ha se na go amogela. Ba ba ra bana madi. Ba ka pagama ke a pasike. Ha ke tsogo ke thomiwa khosi. Amen. Hallelujah. Tiragalo tsa mdi. O seke wa nteleka. Amen. Hallelujah. Tsila go laela. Loko le wala la tsila go laela phutha go ka lone. Le bana I'm active. Hallelujah. La le skola ha ke fail. Ya re ke tsana ke pase ke de matcha. Ka be ke ra matitshare ke bara ke ya ka ze go bala le go kwala tatena na bo. Amen. Amen. Hallelujah. Monsieur Kocha ka ke sa go form 1, form 2, form 3. Ya ke rutwa English e bo so translate ke ba yu. Amen. Amen. Le mmetsa ke o se. Akere. Ba ka lengwe. Tsula o tsana go kola modimo mo khalidi, mo ruti mo khalidi. O atang pone sente ter ka mo ke motsa. Gore puta go e kaya nkara. Ba ba la go bola mabane gore Jesu a bua le motho pitira morare a wa nthata nne. Hallelujah. Amen. Pitiri ile na setse ma chuti a mo setse morara. A tire re mo tshwantsa le moshe. Batho ba le bantsi ba rutwa ba ga Jesu. Ba tshepa pitiri a re a wa nthata nna. A re emre. Ha o nthata di se di mputsa. Ile wona haka sala kwa mrafu. Bible ya re go se go na le. Amen. Baka lengwe le go retsa thata. Madi ha bala ha sa bala sent. Ke tsa ke nela mokane. Le senga bala. Amen. A bala sente. Ke ha ke moka. Murutum khalim. Ke ha moka. Madori. Okay. Amen. Maholi. Amen. Puta go tswata tsa ka. La puta go. Amen. O ka utwana go kwa le wela ko tsa go lare. Amen. Uzine kagala. Amen. Ka mo so ke khwate ko khote.
Amen. Amen. Re tla utlwa mafoko a molemo mo go ditiro 20 verse 25. Jaana bonang ke a itse gore lona lotlhe ba kentseng ka nna ka tsamaya mo go lona ke rera bogosi ga lo kitla lo tlhola lo bona sefatlhego sa me gope. Hallelujah. Amen. Kingile amen eno ile da sa go Amen. Amen. Hela moruti mogolo mo ga dingwana ha tsama le lona batho ba kang phutego ya kang diphutego tsa kang ha ka iphitlha ka monwa. Amen. O tsamaile sente hela mo tsela ya modimo a na le lona a le bolella le hoko la modimo. Hallelujah. A ba le tlhalosetsa gore ga lo tika le bona sehatlego sa gago. Hallelujah. Mo nakong ye ke bua boemong jwa ga mogading wa. Hallelujah. Ke lo bolella molaetsa gore ga lo tika le bona sehatlego sa gagwe. Mo ntlong ye. Hallelujah. Bala mkwaledi. Ke gone ke supa mo go lona gompieno ka ga batho botlhe fa ke sena molato mo mading a bone. Hallelujah. Hallelujah. Lo tshware Bible se khoa ka bhala ka khoa mo ho. Amen. Anyone with the Bible English? I hate the hell out of you. Amen. Hallelujah. Baka nengwe. Lutila molaetsa. Hallelujah. Moruti mogolo wa me sale ke ready tsa sente. Ha ke tamo kang gore ke re tsela yo tare. Moruti mogolo wa gago wa nkolota. Amen. Ki bua ba ruti ba le teng, ba o kami ba le teng, ma bishop ba le teng, dikgotsi di le teng gore ha ke auto perwa mo kolota. Amen. Wa lo tlhalosetsa gore ga ka a lopa sepe mo go lo. Amen. Una tsa a ba re dira. Amen. Una lo ha. Lo bua rona lo ha. Na ke ba motwa go lo ba. Ba sala ba bolwa ke tala ya kana na lo ha. Hey. Mothomalo ba o buile gore go la tshwasa steng ka ke se itse re se house run la sareng are there is what we call back to the sender. Amen. Hallelujah. Se khoa hela ke se tlhaloganye ya no sala lo ha bana ba le ka ba be la re tolela bang. Amen. Amen. Dilela ba bangwe hela ya ka ba dire. Amen. Aba motlo ba ska ba sala ba bolo a ketala. Hallelujah. Aba motlo mo kang lo leme lo ba he. Hallelujah. Hela ha se de ku zo go bua ngwe ya go ba motlo ya da go re ba tshona ba bola bote go mo ba da o bola phakela. Ha gona ngo la da bola re da be go shile ngwane ya masi. Hora le sale le ba rutatsi. Amen. No sala le ba rutwetsa. Mr. Cobble, Ernest. Madam. Salo ba ruta. O ba tina mo tsele ya teng. O se kwa ba tina mo go ele ya gana tshokele ya mabane ba tshaba batho ba ba bona boko. Yo way. O rapela modimo hela ba tsamae. Amen. Madam kwale. Gonne ga ke a ka boifa go lo bolelela kgakololo yotlhe ya modimo. Hallelujah. Hallelujah. Nalene. Are boye mo kae. Are boye go bua lo kola mdi. Amen. O bona ke kai dwa ko better ha tsana. One pizza my boy. The advocate. Hallelujah. Hela how tsena teng go na le mathata. Ba emela nna. Ka le bakala ke la gore ga ke a tlhabwa ke dithong go ba bolela le go kola mdi. Hallelujah. Ha ke me ke bua le batho ba tshana. A ke go khoteng a ke malosong. Ha
ha ke thabwa ke ditho ka lebaka la gore ke rutilwe mona mogolo yo kukuneng amen o kgona go mpija re moruti mogolo tabise tiro ke gore a ke itse go kwalwa teng ka hatuletse o tantha re ka go makela ke tsena ko lapeng hela ke ile di makatso ke ile mathata batho ba nna lo tsenye mo TV ya Bethlehem lutulona ke khala batlega ko pasetjeng haleluya ke bua le hokola mdi banne se le hokola mdi gore ke tlhalosetse batho gore ba disa phupuna ba ntseya haleluya maswale ana a disa phupu gore na ba ntseya ne le nako ya le gompie ko ke ha babelare ga thagwa ke ditho mabethelehe haleluya go le biletsa monto ya mdi go le bulala le hokola mdi kana nako engwe ha no re go boloka modimo mokare nako ke bua le hokola mdi ke bua se haleluya bala mkweleti lo itise lo bo lo dise le tsomane lotlhe le mowa o boitshepo o lo dirileng baokami ba lone gore lo tle phetogo ya modimo e o e rekileng ka madi a one amen Mr. Mkhalim wayutwa Macheng wayutwa yari uitise oba udisa le tsumane la mdi upe le hale man aska ba la tla mo go oba rute tsela ya mdi ka mo shoro terta ba soha o le montung ye ba go botsa ba re tsela re tsa amen na mokami ana re na mokami go na go jote to free go bola ne khetha ke sware a kere na pe ka bola ne khetha amen an kare ngwantsho ha ke doga ke zo o siame go ga sala dibukhe amen marle se ta bo elela ntlamo ditsontshame ke tswa mo kang go tsena o pe o sala ga ta sti amen ke buile le go kohela hela makeka a bolela ke go khwabe ke tlo tsema lo kwa le 4 ba ba itshwantse go inela ko khwabe a ke wa ke me halena ke ba ra ke go botshabelo go modimo go tshabela go Jesu Christ a go tshabela mo go tabje go botshabelo ko modimo o bolokang haleluya ela sala udisa utie udisa le tsumane le o pema go bana ska ba ngala o pema go bana ska ba tene haleluya bana ya bohelo mkwaleng jaana ke lo neela modimo ke lo neela lefoko la tshegofatso ya one le le nonofileng go loagelela le go lona ya boswa mo go botlhe ba ba itshepisitsweng haleluya amen hela ko le amen gamo haleluya amen hallelujah hale nalo hakola mdimo mamnyama halo nalo hakola mdimo ke makhosi haleluya urare hale makhosana khosi mnyama lo bidwa ramroot amen hela ke nela lo hakola mdimo haleluya gore go la kgelela le go nna tshegohatso mo go lona haleluya hela o ska ba ngala wa kenega ha go ona wa hokola mdimo o se ka ba nna tsa go na wa bijo ba belare dijo tse mpa ke ya dijo tsotlhe mo di akgauta haleluya buka ya re tsotlhe di ka fela go tla sala evangeli mama o ka haleluya o retse o tshegetse
Haleluya. Hela. Lo retse, lo nela mdimo mothote. Lo nela lo kola mdimo. Go mama ka go sala lo la gele. Lo nna lo sala lo le bana ba mdimo. Haleluya. Amen. Hela, maloba ke lo bola tsere santse re khotse. E santse re no le siana. Re no le madiam rena. Ko ra ke zo re go golwa ko re go gola ka se pone ke si. Go golwa ke si. Eh? Abaze ikbot. No santse lo godi. Amen. Ya no re santse re siame re khotse re no le madiam rena. Re siame ke lo bola tsore. Ha no go ngwa hawa. Hawa itirela sentse. Haleluya. Ke yo mo gagwe o ta sia. O dirile. O aditse. Amen. Someone to take over. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mukhalim, muruti mache. Take over. Amen. Hallelujah. Amen. Qu'est-ce que va bouler là que vous savez carré? Minute and minute and minute and minute atsamoka. Akele teka otaka lo godulisi quoi? Hallelujah. Amen. Ka otaka lo godulisi mo kana ke ta go bona go godi ke ta go bona di makat. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ah, thulaganywa na dirwa ke moruti mogolo. E sala diraga. Hallelujah. Na le ma counselor re kwa. Abasala ba istikere ke. Na le mo parliament asala istikere ke. Amen. Amen. Aputa wa ya ko pasike. Amen. Hallelujah. Aputa wa tsame di tiro tsa kre. Ba itse conference. Hallelujah. Amen. Ya go laela. Ya tsane ke moruti mogolo. Amen. Amen. Ke heletse ha. I don't have any promotion and Amen. No promotion. Advocate. Hallelujah. Salo cheri puteho. Baruti ba mo kan lote. Salo li libi le gore etsamaya lo ba gakolole. Amen. Amen. Mitinele mo yeng ha motshwara madi wa UCSSA. Di dirisana le no ta ntse morago. Ka le baka la tirisana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Que t'allais afia ici ou tu as quoi t'as? Ban t'as morago ka le baka la tirisa. Amen. Hallelujah. Amen. Salo le tseredit. Ba tu ba ta go la la tatiko ye ba kami. Na le ki bua ba ye mo njwa ma ye mo ame ama pe. Hallelujah. Amen. Ke la ola ka le ka. Hallelujah. Amen. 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 Ela ba ka lengwe amudimo o le sego ha. O to go. O se kwa hutsa la ka ba sena nthaloga. Hallelujah. Amen. Lo ka la modimo keleo sa lo tseredit. Sa lo le tseredit lo lui thuta ga morena. A lui thuta gane. Hallelujah. Amen. Ma bana ke lo ba tsore ka re gona le tsela yo e tsane ya nnete. E go isa go bua maruri. Ba maruri bo go isa go botshelo. Hallelujah. Amen. Ba maruri bo go isa go botshelo. Kwa Jesu Krista lente. Hallelujah. Amudimo le se go hat. Amen. Amudimo ya go le boloka. Amudimo ya go le nela thata. Mwaga muruti mo o tla rola ka kagisi. Ke tsara go hupe kwa ka bua se khalagana. Skolo go ntrowa la rona re ka se khalagana. Ne le skwale sklestswana he. Amen. Na di pina ngwe ke rata motshoga wa hitse. Tsawa motshoga. Au fele morena. Au fele Fiana
Haleluya. Re a leboga moruti mogolo re tabuje ka kgothatso ya lehoko le le ntseng jalo. Mahoko ke ao ba ra Kriste salang le one la tlhokometse go ja le ba la diragatsa. Amen. Re tsena mo thulaganyong e nngwe gape hapegileng barato mo Kriste re tla bo re neela marona dikarata mme ka seatla sa mosegwadiwa re moruti mogolo Noko. Amen. Pina. Ke mo kgalagadi ka lotso ke mo kwani ka pua o ra ke mo kgalagadi ka lotso sa le ke ile ba kwe gate ba re ke bane ba kwe ke sa le ke ile ba kwani ke santse ke le kana ka lengole ke sona sa ke bang se kwani go pata monga sone ka mela ke anyile mashiaga ntagare amen ntagare oh ke senyaditse man hey sebaka ke di mala gore batho ba batla ba ntshebe ke le ha gore ke tle ke batse ka thamalala ke mo ke go itshenyetsa go ithekateka itse mananeo barwa le barwa dia mogadingwane barwa le barwa dia motho lotle hela ke batho ba tsa di lotse o mpile ga ke bone ka ntshwarela jang gona le mmamma bali dune ha se bona bali ta marona hala bali kani bali ja ba e ka dina kana ba tsong bona le ba ile yana ba ba bona lo ba bulele ba ka le go ba tle ba tlhodume Yawa empeu Yawa sehela bakalo mama ba tsona ka ikatumetse ka kwa
Amen. Moruti mogolo go taitse thata. Mme ke sa ntse ke le mo pulelong ya hame. Amen. Dina le motho wa le kotjana le shortcut. Kana batho ba shwa kana. Leina la me ke bidwa go te ke botsamang. Ba ne sa me ke noko. Jalo, es ka re khante le motho a re ke eme gone ha motho a re go ba wa gone. Ga ba go te noko u shula bore ha re mme ke o eme hai. Amen. Go tsantse go tenya. Go la se mamma ngwa se mamma. Moruti mogolo. Ha ke le ba dikankana tsa rona ba tsai. Mosadi mogolo wa rona o na le masome a mararo a diwa ga lengwe ga di le pedi. Di le tharo, 32, 33. O bona gore ke lebelo lwa lo tabogileng. Mme ha o ka bala go mo go Timotheo, Bible e tla ya go la gore ke thabane ntwa ye molemo. Hallelujah. Le ha kwa la modimo la re ke di gate sebaka sa me sa tsiya. Ke sa te ke mo gate sebalo sa phenyo. Se re ra se ntshule heditse. Bible ye boitshepo ya re e se nna hela. Le botlhe ba ba ikanyega. Amen. Ya no tsone se no di gorantse. Di a tsama. Se peditse. Barwa le baradia mogadingwane. Ke kopa gore we go dira se mate e tlare ngwana ba ngwana. O kae mo go dire kopa lo. Ba lo ne tla re tla. Ahak matrokis. Go bua motho go tsansi. Amen. Amen. Ba ke tshware ke le. Amen. Amen. Ye take di lessons tsa gagwetse. Ye ke ya go tswela ya mamma. Le ha go te bona se bale ka mohinyana ye ha go tsene. Mama tshatla tshwere pa pitsane ka motshare e tshwantse go bua. Pa pitsane e bula ka motshara yone. Amen. Hallelujah. Go te ya maemo yone. Lena le tsotlhe tsa ka di dira e le morape. Amen. Amen. Lekwalo ke Nehemia 2 ga dirala ya re ka kgwedi ya Nisane ka ngwaga wa 20 wa ga Aterasere kgosi bojalwa jwa mofine bo le fa pele ga gagwe ka tsaya bojalwa jwa mofine ka bonela kgosi jaana ga le ka bo ke ntse ke sa tlhonya fa pele ga gagwe kgosi ya nthaya ya re o tlhonyeditseng sefatlhego. Amen. Hallelujah. Hoya ha temela na. Khosi ya mpotare o thomeditseng sa tlhego. Ka o sa lwale. Ba ile ka o sa lwale o thomeditseng sa tlhego. Nako yona nga le baputsa hanong ya bolwe. Ke nako ya mo atamela. Moya bo ese sepese se le fa se butsana jwa pelo fela. Fo ka boifa thata. Kara ya kgosi kare. A kgosi e tshele ka bosayeng kae. Ana ga ke tshonyetseng sefatlhego ka motse le felo ga diphupu tsa boraetsho. E le kgakgabalo fela le dikgoro tsa gone di jelwe ke molelo. Fo kgosi ya nthaya ya re ke eng seo se lopang jalo ka rateng wa le godimo. Kara ya kgosi kare fa go ka kgatlha kgosi mme fa motlhanka wa gago a bonye lesego mo ponong ya gago kare o nthome kwa Juta kwa motseng wa diphupu tsa boraetsho gore ke ye go waga. Mme kgosi ya nthaya ya re mohumagadi wa yone le ene a dutse fa go yone. Loeto lwa gago e tla nna lwa lobaka lo lo kae mme o tla boa leng. Jalo ga kgatlha kgosi go nthoma mme ka motlhomamisetsa lobaka. Gape kara ya kgosi kare fa go ka kgatlha kgosi a ke newe dikwalo tse di yang kwa balaoding ba ba kwa moseja ga noka gore ba tle ba ntese ke fete go tle go tsamaye ke fitlhe mo Juta le lokwalo lwa go ya kwa Asafe molebedi wa sekgwa sa kgosi gore a nneye dikgong tsa go dira mesipiri ya dikgoro tsa kago e thata ya phimelo e leng ya ntwa. Amen. Loko la botho la re a go kgatha kgosi go tse ya re o thonyeditseng a re pudi ha o ka kgatha kgosi a ke nelwe tsa di ka kgabagantsa molao mme loeto lwago e tla nna lo ka ya re ha o ka mpha molokwang lo ke tla re ha ke tsena ha dikgosing ke lo supe. Amen. Ke dikwalo ke di supang go tsena ha kgorong. Amen. Hallelujah. Hakoro. Hari
o dirile 100% ra re go tsena ga kgorong amen nako ngwe ke rera nako ngwe ke file batla ba re he o na siame he re monela ke kante kwa le go gongwe gona go bua hela nna go morago ke setse ka tinka mari amen amen ha o khatha khosi wa tolo gago ke lo magate kae wa go bua le are a se kantse maba are hela ha khosi ka khathega Hallelujah. go hala nnela dikwalo sa gore ke tla ke di supe ke tla ke hete o tla o mphe le mesepuri ya go aga ka go ye thata kwa go prestige Alela ka Yamoki pulusite Mabela Akilitesa Kelisu Besa Sila Jesoki Mulujiwaka Omkete Udula Yamura Zaulantata Onei Legopi Omati Eratela Otuse Gatiseto Enoti Barofiela Motewa Diwa Yesoki moloki waka. Jesoki Molukiwaka Umkete Umkhetezi. Udulo Ramura Tauya Yontoto Unei amen haleluya ke ne ke re ke isetse go mo tsamaisa tiro re tle re ise mosadi mogolo a lapeng go ise go iha amen tla ke lo ne ile ba tsamaisa tiro re a leboga moruti mogolo ka sebaka seo se re neetseng seo mme ka bokhutshwane ba ratwa moga wa keresete jaaka moruti mogolo a sa tswa go kopa re tla bo re dira ka go a koela go ya go kirimelwa ka ko motlaganeng wa gagwe amen re tla bo re neetse phuthego sebaka se se khutshwane sa kgwara se e leng hela ye ka tsenang gore a bo ba go opela ba laela ma rona e re ha ba sutela jalo re tla bo re ke didimaletse ruri gore a bo ke a go neela re ra rona ka malebogo re Robert Ditlhobolo amen ke gone jaanong re bo ra go ntsha se go gape
Hallelujah. Hallelujah. Re a leboga ba ka o lengwe ka pina ye re sa tswang go laela maarona ka yone re tla bo re netse re ra rona re ba ditlhobolo gore e tla tamaele jalo a re lebogela tirelo ya letsatsi goba re a go neela moruting kamane gore ba a re se go haletsa tiro ya letsatsi la gompieno ka Jesu amen. Archbishops, baruti, baokamedi, mme ke be ke leboge le phuthego e ntlentle ye le batsadi ke ba bone ke re ga ke ma go nna molele hela ya ka ke le mokhutshwane yana ka tlwaelo nna re rata go ema ka ko tlhogong mme hela ke ne ke re bone re le batsadi tiro ya lona e tota le e dirileng ka manontlhotlho ka megopolo le ka mewa e lekalekanang e tshwanelang motlotegi a tshwana le kgaitsadi ake moruti mogolo ga ba gole wa ga mogadingwane stroke ditlhobo mentle ke re ke se ka dia nako ka gore le ka moso ke tla bo ke ntse ke na le lona la go bona thobane e gana ke dinela gore le ntse le rapela nna le rapetse yana le tla re go gongwe ke e tlogele kagiso batho kgaitsedi yake o tla robala ka kagiso re tla tsoga ra go ba nama ka moso Tshegofatso from Holy Christian Church moruting kamane Amen.
baruti bishopo baokamedi alleluia dikgosi le makhanselara ba le teng alleluia ga ke na mahoko ba ka o lengwe ke gore ke tetse goatso batlhabanedi ba jesu ha ke sule lo nkopelele sehela se ka makaulengwe bana ba ke ba meba la bona gompieno yana e le dibishop di tswa mo go nna alleluia ano ke be ke leboga modimo ba gaetso ha ba ntse jalo alleluia lebaka leo ke tla be ke tsa tshegwatso ya ga mme alleluia kana ba bangwe ga ba itse gore ke mme ke monna we mme alleluia alleluia bathanka ba ke ba me ba bathanka ba me alleluia le ditlogolo mmago ke setlogolo alleluia alleluia mme ba kaulengwe a re tseng tshegwatso mo leineng ja rara le ja morwa le ja mo galela modimo wa rona mothanka wa gago re setse re mo hitisitse mo ikile a go aga ka diatla sa gago mtimo jaanong re mo isa ko motseng wa gagwe wo le one a o agileng ka diatla mme modimo wa rona re be mabogo rra o lale le rona mo tirong ya gago mdimo o re neele thata le nonogo modimo re mmuledise ka dipelo tse di phatlogileng alleluia ke ra gore ke setse ke tsere tshegwatso amen Beautiful city of God, we are marching to Zion. Beautiful city of God. Ara totse di bishop pele ba kaulengwe le bule space ya. Zion. Beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching.
Kole tela pili kai. Kole le tele pili kai. To Zion, beautiful city of God. We are marching, we are marching to Zion, beautiful city of God. We are marching to Zion, beautiful city of God. We are marching to Zion. Beautiful city of God. We are marching, we are
kile matorokisi. Just talk to the Pharaoh.